Alipio, ti report ni Idol Dennis dagiti may implementar nga infra project ti Sarat, naiget ti panaka-monitor ti panakatrabaho na. May aping ita mga idol, iso nga intiman na amuin manipod kini Idol Dennis Gabriel Alipio iti Damag Lokal. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Get ti panaka-monitor ti implementasyon ti infra projects iti sa Nicolas Iloco, iti Ilia Sarat, Ilocos Norte. Kuna ni Vice Mayor Renio Medrano ang naaladan iti listahan digitay DPWH project in the Dumapay para palang iti monitoring kin mamuan nilito iti malang ti kosto nga proseso. Iti laing nga napalabas sa station masya kapitan ti barangay iti napayaban agabo sa rijang nga proyekto ket awan iti records iti munisipyo. Mas iti masabol iti panakamuk iti estado iti proyekto for the sake of transparency. Kuna ti mayor na iti agdama kitayin iti agdama nga proyekto para palang karatoy panakiliklik iti anyaman na kontrobersya tapos iti napapalabas sa nga bulbulang nga timpaod manipod iti gobyerno nasyonal. Mangnamnama kuna ti Vice Mayor ang gawin karatoy agdamang issue iti pagkunod projects amin na proyekto iti nabantayan at namuamuan di umuli iti papananda ito mabis nga implementar para palang iti infra project. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.